Hello, sopite ho, nikho pha. Tulai nisa sa in, nisa sat dan kidang in, tuni hi kipam tah in go hung ju in, video khat na sem u hite. Tah hi, thinglhang lang, ka in uva vatot ka vah ho na. An hin pe tau nge. Vatot kivah ho hi, lhani. Ai ha. Vatot. Apat ta ke, an nong kipe thei hi. Ve bo, ve bo. Neh phat phat le kichoh thei hi. Hei, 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 lang na ta. Kidong o, lang hon na ta. 20 tabang. Kipa ai hi. Dah thanom sa te. Bora, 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 bora. Ya. Chune ta. Ana slot dan dan ha, lhatna la ong theng sat jeng hi. Na in vel theng nom a le vatot na vah uva chu. Chi champara phung hin. Akituna hi kum ni, kum thum la hin che le, kum thum jong la hin. Nga vah rei ta. Che le, vatot bu hin na. Neo lai a. Agil to. Ngai le. Hon sung hin vatot lhatna la hin. Theng sat nge nge, hampa khat jong poi. In vel na lhong ngap lou a. In vel theng in le le vatot na kivah in. Chu vatot hin tuin bong kan kap ding hi, bong. Tua hi bong na kap mo te. Ei, insunga na um e. As, poro, poro. Che do, chalpu. Bong nou insunga na lut ne. Chu, chu, chu. Vatot thinglhang gancha vah hi. Nom a nom e. Nang kisan ni a jala. Chalpu. Chi. Chi naosen hi. A kia kia tho e. Poro, poro, poro. Che le thingnou na. Thingnou ka tu ding ho hin chi champara hin. Chi le, ipi ha, chal thing na. Keh son thum lang ka la hin. Che le, keli mambi. Che le, keli mambi. Che le, banlhang. Farm le a ka tu e. Thingnou ha phu a phu de he, nisa sa tai tulai. Tang hin ka tu be de hin. Pathen lungsetna jal a hi, keh 700, 800 ho hi. Kan tu doh dei tai, kum khat kum ni kah a. Thingnou ha phun phun u te, thing a kona oxygen kimu hin, chule thing lim a i um le nom a nom he. Thing i ha phu sang uvin, thing ha phun in phun u te. Khangdong cha a kihi vangin, farm lei bol thing, thingnou tu ti ho hi. Kilunglut nin. Gancha vah na, bong, ahcha, vatot, vohcha vah ti ho hi. A bol a bol de hi. Chu he, chalpu khu ve vo. Kia kia thoi pi ne ne mo, chal. Chal neo. Anu koma um lou a, anu khu langa khum me. Chu, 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 anu khu bu am na. An ne ba set tai a tai ma chal ne. Chal. Ngo. Chalpu, chalpu. Mai kikhot thei cha. Phana pha. Chu ta. Ati lang neo cha phana lai. Chalpu he. Nikum, tukum peng he. Kum bul lang ana. Chale vatot ho. Tuni go hung ju chu nom e, chele gul mahal he. Nom a nom he, alim anoi a he. Tou nom nom. Welcome. Chule in mai hin na, acha. Acha teni. Chule kitchen garden tu te na. Bepal ho, lengthei ho kituai tai. Tu thei thei kituai tai chule changkha. Tua hi changkha na. Tua. Tamtah kini tai. Amusan jong mei te. Bongpi ka vel te sanpi. Chi jong la hin na. Chula khu apple to, lychee to, orange hybrid. Atu he, ka cho a. Chule banhang, bongthing. Chu jong la. Heu le vohkul jong na vel tin tai bongkul. Tua le ka pa he ka pa. Thinglhang in hi. Thinglhang gam nom pen e. Pathen in peh u. Chule sanpi he, sanpi kul. Bong in na. Nepali ho bouseh bong ching thei hi poi. Bong jong vul ding, thinglhang a um chu gancha jong a vul a vul ding hi. Free he free. Chu kitchen garden na. Lengthei ho hi. Keh 300, 400, 400, 500 beh hin lhom pen a. Ji. Kituai tai, tu di um lou na. Tu thei thei kituai tai. Chu khu mai kal, um tam kal. Nom e thinglhang gam bang. Sanpi. Sanpi, na dam dam nam o, san. Na phat phat nam. Ka lungset chu o, sanpi. Tho hat na sam. Mei ka tipi le na ham. Ajo a ka kah cha nou hin na. Nou anei masat na ahi nalai. Nou khat nei nalai hi. Pathen in damna apeh le, anou anei nei ding kinem uve. Tuin, vohcha ka kap u te. Vohcha hi, voh nou ni vah re kiti hin khat hi, kila nailou hin khat. Um pen na. Chalpu, yo, chita. Napi koma, dang hita. Chi toilet hin na. Chi le kisil na. Chi le komla hi. Orange. Chi le ipi tina sap thei di dam. Officer fruit. Sap thei. Chi le sepi na. Chua hi sepi. Chua. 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 Chi le vohkul hi na. Vohkul kom hin vong phung len tah khat ken. Bana khu banlhang phung hin. Lim dinga kitu hi na. Hichi le thingchang mai hin. Hichi khu le leihao hi. Ka neo lai a pat a kituai tai kum 10 val ei tan. Khang a khang doh poi. Noi a khu na chu leihao. Chu leihao phung hin ba asa hi le keli man bi hin. Sepi a um kit na lai la sepi kikhai la lai bia ta. Hichu khu le gu phung hi na. Thoget na ho a ja thei, nop nop na ja thei, langa khu kom langa khu. Ho num kit na hin langa khu thingnou kitu hin. Kom langa khu chal thing te ho ka phu hin. Sang tah tah pha tai na. After 10 years ngen hi. Vision king, vision khonunga ding ngen hi che le voh. Voh nou ai chat chat. Da, na dam dam nam. Na loi pang thong ba ta chu mem. Achang am ya bu ang du lo ai do nen de ru yang. Kul na. Cement plaster kibol. Hichi chu ai bo na, guys. Ining ka ho. Neo khat, in kona, thinglhang, kiman chana. Yo, kan vet so na hin. In nop mo de du ang le na. Gancha hin nang muchi ang na tu thei thei kitu gancha ang ba thei thei kiva hin. Ba to hong kisil in nop asal he jeng uve. Go hong jo to kilhon in. As, nop asa ve. Dei dei na kichoh thei he, a, neh pha hi phat. Lhakhat kibah le len tante. An neh hatna hatna. Kaho hi in 60 val, 60, 70 lang ahitai. Ahenom ho dingin, khomin hile, Lhanjang na, Lhanjang Vangkho hin. Henglep Subdivision, Tuila area hi. Tuila area kiti le, Tuila kom hom hin na. Alang e. Thinglhang ti dinga khonom tah hi Lamka patna 27, 28 kilometer. Ngi din tin. Nge. Hichan chun tuni vlog na chai u hitin, sopite ho, mabana jong vlog neo neo hung kibol phat le na ve jiuvin. Kipa ume, bye bye. Thinglhang kimanchahna. Tulai hi phailei June ei kon ei ta, May last week ei ta na. Kum 2026 hin. Tukum phailei kai kon chai tan. Thingchang hong kitu lai tah hin. Alhangpia i thinglhang natoh. Koi koi thinglhang natoh ngen ahi e. Thinglhang mi na thinglhang natong a boi ngen ahi e. Hichan chun vlog na chai taute. Mangpha nang dam sel sel uvin. Na, Chalpu, mangpha thot no. Chalpu, mangpha thot no. Dam sel sel uvin. Bye bye. See you next video. Please like, share and subscribe. Thank you.